Hai, hari ini saya nak cadangkan buku Tadabbur Ibrah. Buku ni adalah tentang kisah ajaib dan fakta saintifik makhluk-makhluk terawal yang diciptakan oleh Allah. Dan buku ini adalah disusun oleh Ahmad Zahiruddin Muhammad Zabidi dan disemak oleh Profesor Madya Dr. Rozaimi Ramli. Dan isi kandungannya kebanyakannya adalah susunan daripada apa yang diambil dari Imam Ibn Kathir dan Buya Hamka. Bestnya buku ni adalah dia membuatkan kita lebih dekat lagi tau. Okay, kadang-kadang kalau kita baca Al-Quran tu, dia ada satu ayat yang panjang, dia ada tafsir, tapi kita perlukan banyak rujukan untuk faham satu-satu ayat tu. Dan spesifik dalam buku ni dia menuliskan tentang dalam isi kandungan dia. Dan pertama adalah keajaiban makhluk terawal yang diciptakan Allah. Jadi kalau nak tahu apakah atau siapakah, bolehlah baca buku ni. Dan kedua, keajaiban langit dan bumi serta segala isinya. Ketiga, keajaiban 7 lapis bumi. Keempat, keajaiban kejadian lautan dan sungai-sungai. Kelima, keajaiban malaikat dan sifat-sifatnya. Dan keenam, pembahagian malaikat. Jujurnya lah, saya belajar sesuatu yang baru di setiap chapter. Dan itulah kadang-kadang kan, kalau kita baca Al-Quran tu, disebabkan kita tak tahu dia punya huraian dan hujah-hujah tertentu bagi setiap ayat, kita rasa tak puas tau sebenarnya. Penting untuk kita faham dari perbincangan antara ulama. Penting tau untuk kita dalami dengan cara kita faham pula. Penting untuk kita membuka fikiran kita tu melalui jalan ilmu. Memanglah kita percaya, tapi kadang-kadang bila kita hanya percaya tapi kita tak menguatkan dengan ilmu, kita mudah untuk sekejap tertipu dengan di sana, tertipu dengan di sini. Jadi dalam buku ni dia bagi tahu ayat-ayat Al-Quran ataupun ada hadis dan juga penerangan-penerangan tu mengikut ayat-ayat yang spesifik. Kalau saya nak cari sendiri tu, itu adalah keterbatasan saya lah juga. Jadi bila ada buku ni, dia lebih mudah untuk kita dapatkan ilmu tu secara, saya tak boleh kata lengkap sebab ada banyak lagi sumber-sumber yang boleh digali. Cumanya untuk yang asas, untuk orang-orang yang macam, saya tak tahulah level, macam saya cakap saya ni level beginner lah. Saya rasa saya tak tahu banyak perkara dan buku ni dapat membantu. Dan buku ni dapat menghilangkan rasa tak faham tu kepada lebih baik daripada sebelumnya. Buku ni dapat membantu saya memahami banyak juga perkara. Antaranya adalah mengapa kita bertasbih, bertahmid. Mengapa kita buat benda tu? Apa yang menyebabkan malaikat juga bertasbih dan bertahmid? Apakah peristiwanya? Lagi saya juga dapat belajar tentang falsafah kehidupan juga dalam buku ni. Dan biasa sebenarnya kalau tak nak tengok falsafah kehidupan ni, kalau orang barat kan, nak lagi sekarang ni memperkatakan tentang falsafah kehidupan. Tapi sebagai orang Islam, falsafah kehidupan orang Islam, dia ada rangka dia. Dia bukan senang-senang macam apa yang orang-orang barat sampaikan. Dan dekat sini ada jugalah sikit
tentang falsafah kehidupan tu. Sebab kita kan, dia macam berkait kan, agama, cara kita menjalani kehidupan, apa yang kita percaya. Jadi tu semua membawa kepada mengenal alam, mengenal Allah, mengenal diri sendiri juga. So dalam buku ni saya paling suka tentang keajaiban langit dan juga keajaiban lautan dan sungai-sungai. Ni antara yang saya paling suka lah. Orang lain semua pun best sebenarnya. Cuma entahlah, saya tak tahu, saya larut sikit lah kan dalam bab yang langit dengan lautan dan sungai-sungai ni. Dan memang betul pun, macam contohnya kan, kita ni macam kadang-kadang tak memikirkan kalau kita minum air laut kan kita akan boleh rasa tau, rasa air laut tu pahit dan tidak menghilangkan dahaga. Kalau hasil laut pula macam ikan kan, dia sepatutnya duduk dalam air laut kan masin. Tapi kenapa bila kat luar kita still kena season dia dengan garam? Kadang-kadang kan disebabkan dah hari-hari melalui macam makan, beli ikan kat pasar. Bila kita mandi laut tu, kita tak minum lah air dia sebab kita tahu rasa dia pahit dan masin sangat. Dan jika tak diajak berfikir, manusia tu senang untuk tidak memikirkan. Okay, tak payah pergi jauh-jauh, saya lah kiranya sendiri. So kalau macam, yelah, kenapa air laut yang begitu masin tak memberi kesan kepada daging ikan yang dimakan kan? Antara perkara yang juga dia cakap macam dia, daratan tu 1/5 daripada seluruh bumi ni. 4/5 lagi adalah air. Dan bagaimana, macam kiranya dekat daratan ni pun saya tak tahu banyak perkara, apatah lagi alam air 4/5. Ada banyak lagi yang boleh difikirkan, yang boleh bawa macam untuk dekat lagi dengan Allah, untuk mengagumi ciptaan Allah. Ada banyak sangat. So antara bila saya baca buku ni, dia macam help to ground back. Macam kita macam kononnya belajar banyak-banyak perkara kan, tapi sebenarnya ada banyak lagi benda yang sepatutnya kita renungi, yang mana benda itulah yang lebih penting, disebabkan benda itulah, ilmu itulah yang akan membawa kita dekat dengan Allah. Dalam Al-Quran pun ada cakap, hai orang-orang yang dalam Al-Quran pun ada cakap, tidakkah kamu memikirkan, saya tak ingat ayat yang mana, tapi ada beberapa lah ayat yang berulang kali menyeru, tidakkah kamu memikirkan kan. Jadi perkaitan dengan alam ni akan membantu kita memikirkan kejadian-kejadian luar biasa yang boleh menyuburkan keimanan tu balik. InsyaAllah. Boleh dapatkan link di kotak description. Bye, jumpa lagi.